Matutu wakatulak Raja Nami. Saat menghadap lungasan masalah kami segitu sama untuk mengaget satu orang Matutu Raja Nami. Mulai dari hula-hula nami, bonani hari nami. Jalo sompa-sompa perjolo, padua dan sudah sudema nama kau nami. Diwak kamu ke Raja Nami. Perbuepir, firma, todinami, sarunat. Asal horom masongon nari dokon tua firma poki baul pacalongan ora semahamuna pasato spiriton itu hami ya dakon muna soni mahamuna na pasaton budi makaraja nami suak soni ma disudi nama kaholongi hami dirajani dongat tubuh dirajani dongat ale-ale lumomi dirajani akaburu nami saluna naum pinasa muna akatukpak tuhami anggiat ma di pasahat di bata ikak ni di hamuna marlibat ganda ya molot tupe holan hata hamuna tayo nuh pasahat tabi tu hamu tu hatta mana pas keponi di hamuna raja ni akalele nami raja ni guru nami raja ni hita kena berhabrang kita salubna saya tu bebera mahita salubna tuari kahito budina bersama nami hita dohot pandean Sudesi anoni horo lembu nasana bulan datang hasonaki nang rikop erohaki Yanak konyo inang opung isi horizon roro hami punguan ina narong di huria kuhatong ha ima pasirangan nami tuwe daon apala di jikyon di hamuna yanak konna tung matsay bujuron di huriay tumogi na di donga-donga ni punguan nami ina narong di huria jadi dohoton rodo hami ima na adong organisasi nami di Punguani nai natok-tok pasahakon nami apala di Kityon di parborha ni inang opung isi horizon alanima tuhamu yang nakon na pasahakon nami masalihun na akan nadinggan lumoy madalo muna tuat kanina mangihut di pudian ngedon ima pasu-pasu na sumuru na nagdalo muna siyan amat talibada. Ison, adong upatupahami sosial nami, ima na adong upatupahami osit sosialia ya kainang dohot dihamu amang, tugurang nama dihamu na pinasuna. Tasongon ima ng koperasi nami, ala totong do, tingkan di iuton edaon, ima koperasi nami sa hatu partikyanon, dohoton pasahaton nami do apala di tikyon. Tasongan ima nang dohon nami tuhamu na sa luna. O tik sosadiya na pinasahat ni Punguanina apala di tikyon, tugurang naman ihamu na sa luhut na pinasuna. Songan ima siyan hami Punguanina, patok dagat, ipasahat. Mulian terima kasih.
bulisik kok siap kumongin na kami sa mga perpisahan to ng bunot pwedeng kami do sa likod. keluarga so kami saya pengguna Indonesia kami kepada dengan apa kali secara lagi saya yang berbeda dari ada student narap terkait kita di rumahnya apa kita di tangyangan saya kami muna saling gunung dia mah pas pasul kata kamu kita semua kamu kemudian di natang kamu ini pakai motor sendiri dia tanyamu semua berkira kalau disusul sebelum tanya tanya pas kita tanya kami lapor mai pas kau ketemu yang hai pas kita ketemu pakai sulit maka sudah mulai untuk saja dalam pasatan untuk poin kedua poin seperti kalau sudah buruk sudah dia dong pas masuk pas pertama dari terus saya lupa asal lupa masuk apa untuk saja ada kita pasat dia lupa kayak kurang mulai sebelum apa pinasuma di hamuna muna disu nami na tatlong bima pamparan ni na dua-dua na tahawlong yang di bagas sadaryo jong do hami di sot sian huria na patupahon pulau kamu di pasaut madon ni na jodon ima manadaud nongmoru sada bilang-bilang ni ruas di huria sian HKBP persiapan resopot dong alani narohon to kami marhabot ni roha suaksong ni
patupaon nami do songon panupahon ni huriay di ulon ni natutuon dia pala ditikyon adong doho patupahami sosial ni huria ang kiat matong di pudian ni natutuon unang mencari kamu makirin asang giat tutu dilehot di bata akka pasu-pasu nasudingkat di hamuna poparan ni natutuon tu somot dia penong nabuhi terpatu pahuriay nalapasahaton nami itu hamuna asa dohon nami mamang dohot tamina asa titin na tinopang hodong les di rumah tuk sotik susadia nabuhi terpatu pahuriay tangyak ta tuamat tadi bata gok mani hamuna pasu-pasuna imahata nami di pasahat ala inak ma tumunan di hasuda. Bawa mak kopi apa sih kami ada di mana sini itu apa lama ngului komade asa tinggalkan musik jala ikut do malakti itu hasang apun nai Kuari jabata amat, dohot kuari anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot kuari kau di porbadia. Amin. Au dohai yoto tanguluan ni na Tuhan Yesus. Na mangulu do ganuk na porsia dia wati pe mati bana. Jadadang na mati bana rodi saleleng ni lileng na amin matang mahita. Ali Tuhan debata aman namin na di banua gijang numadilihok anak mo Tuhan Yesus Kristus. Tuhan mapian ala di dosa namin. Jala di panguluho di bana. Asa dapotan hati gorat dohot hanguluak kan asi maroham dihana saya jari jala aku lima hana saunang nadili hani ala nang dijungko dongan namyong bato kumahabosan nani jala pabenget marohaman makirim di hangulus sobut aso nang mga dungi hami songo si pilibi guna sumarpak kirimoni say tayi di marohanan tuho ay hodo si pangapul jala hodo haposan na masigat yung tuho dohan sahat roh di hasusulan di bohal kami. Amin. Inang natahahalong yun. Penet kami dos yang Job bitu sada ayat 20 sada songonoma di dok bisa. Jala di dokma nama saimara dua ruar siap Tuhan di dainang. Jala masaimara dua mulak tu si Jehovah do nama alehotcha. Jehovah do muse mabuat sa inuji maguari Jehovah lehusa ahon jala di dokma na marsaimara doa ruas ya butuhan idainang jala marsaimara doa mulak tusi Jehovah do nama ngalehotsa Jehovah do muse mabuat sa inuji maguari Jehovah idong ko sahat ni turkukta ni hamu akka oparan ni dainangon Tumon makabut ni roha apalagi hari sadarion sarana tak kasih kompotota mulut tahun jala kosak tahun silehon-lehon di badan hidup kita ini adalah pemberian Tuhan dan hidup kita ini adalah anugerah dari Tuhan songo parnak punangulu imana do mangarajai kita guru di parnak puna do ugasanna Muhami guguta, muhama lo tanang terbaik kita mangutani. Kosata dohok muluto nalanya, alas leho-leho. Tanang punata, itu bukan milik kita.
Dan ketika sang empunya mengambil dan memberi, itu menjadi hak penuh dari sang pemilik hidup, yaitu adalah Tuhan. Alani sada nang kotak kas atu sata manang masa di hari pe ngolu nang hosat taong dibuat para punasa dan adong nabui hita nang gosada naguna niobi dan adong nang gosada siak kita madok unang macoda. Allah memang ya kita harus pasrah ketika hidup dan kehidupan kita diakhiri oleh sang pemilik kehidupan tersebut. Alagi ido dohonok kudo ditiki takas pilihot dewata di pasu-pasu hongolui bisong mahita ikon marbisu mamakke parngoluon asa unang asal mangolu alay boy manyan ngolui ngolu na pangoluhon jalan ngolu na marlapatan di tonga-tonga ni parngoluoni. Karena hidup yang berkualitas, hidup yang sesungguhnya adalah hidup yang memiliki dampak di dalam kehidupannya dan kepada kehidupan orang lain. Saya upay-utihuk do tarimot ke parmuluan di dainang jalatorok bahkan hampir semua maka tidak hina purjuni ngoluni dainang sangat ope olo sejumpa upod diujak kondisyon jala sibuy lupi dainang natulangon matohoti na kamis ngagudok iki parjolo bakbao na cara muliat ka sada na sutar luka ko siya natulangon senyumnya yang selalu merekah. Dia selalu berbagi kebahagiaan. Hal kecil do kolam mekel do itu sudah menjadi berkat bagi sesama. Dungi muse hatana be datuk kiarong nadisi. Senok besa sitong nabuy mata lereng bahwa dengan sepenuh hati Natulangong mempergunakan waktu dan kesempatan yang diberikan Tuhan untuk menjadi berkat di dalam kehidupan. Kamar lepa-lepa iman nang pedihat mo na so nang tangkas taboto kinahacit nilaniain nalaniat kaparsahito aleseolo do sipata di dulu parsaoran di pinakamis seolo do rotong marminggu bahkan seminggu sebelum meninggal so natakas taboto rodo ibana margarita. Ini menunjukkan kualitas iman yang luar biasa. Terlepas dia tahu atau tidak kapan dia meninggal, tetapi satu hal yang bisa kita lihat, parjono di pasaha tibana dirina, tutuhan imar kita parmingguana, dungi di pasal bimana mas, nguluna siya fortino. Jadi, ilo takas ng gerego, hidup itu harus berbuah. Dan bukan hanya sekadar berbuah, buahnya juga harus buah yang berkualitas. Alang ilo, ngolo tungtik kina di jauh Tuhan, alang tertahan kita dan tarutangan kita. Sesungguhnya hidup kita sudah siap untuk berangkat, untuk dipanggil oleh sang kehidupan tersebut. Mudah ngat kana dingka, na tininggal kon ni natulangot di tonga-tonga ni ngolong. Dohonok kudo, boy do terus mangolu, natulangon di rohan di zolma, ngolu boy parangenay, mangolu di tonga-tonga. Gabi tertaimot kan no zolma na asa, tayo. May pamatang yung presto naman. Pabahin ang gorohana senamo yung taburo kailangan ini. Jadi kebaikan yang tidak akan mati. Terlepas yang membuat kebaikan itu sudah meninggal. Alay dohonok dulu. Anggo hinabur junai dakya lahu mati jala dakya lahu likang isar rohan azon. Alani bosto roha dihamuak kapoparanna mangulung atau tonginangon marhite parangi doot atau laun nadinggan na di memet at tulangon di bagasan mo lang. Dia sudah kembali kepada yang ampun. Tahamalakehom ditiki dilehot debata 86 tahun tunat tulang. Pinuji ma debata. Las di partikyanon di pasiko debata ngoluna marhite na di zona. Tong madohonot tasongon erot di zijobi. Pinuji ma debata. Ang diarsa ihamu dan apalalu hamu mapuang men natudia. Ima tulus ni rohani natulang. Alani takas do dohonoku sadama roham. Dinalahu paujuk ko naryari ni natulang. Soto ngadong marsirap pusat. Soto ngadong mamarsiran utan. Salugut boy do tarpatuba muludus roha.
alani dangadong na mangalo dos ni roha. Dos marohamu, las marohamu, asa dilgan paujungota ngulu ni natulang. Alani sa Kuria dohonon nai mengatas nama kanuluan di Huria. Ruas Parkalado seksi HKBB persiapan resort Platoma. Nah dohot Tuhan disubi marhabun di roha di pasu-pasu Tuhan nahita di pasu-pasu mah akta sakap tamu selah pataruhon natulangon dibuat tuban wasabi tulus mabardalana tulus manang uliau ni amin martanya kita. Moliate mali Tuhan kupasaha rohanami tuho dinatotong mangalehon kapartikiat di hani. Tarlumobi partikiat satonga-tonga ni huriam laho paujukon ari-ari ni inanahu haholongi haniot Tuhan. Takas do muparkatokotan pasu-pasu dohok silehon-lehon dongolumi golunamiot di hani Tuhan siakko hodo parnak punasa sadihari lehonom sadihari buatom guru di hodo Tuhan alani molo tung di lehokwa kapartikiat di hani naing tuturam menghami marhiti topim asa bui hupak kehami tikki nasa ukikon ngolu nadengganot Tuhan lahu patupahun akan ang muli di tonga-tonga ni ngolu nami gabi ngolu nama pakkorhon ngolu na paro pasu-pasu di tonga-tonga niya kapar ngolu nami asa unang marisuang ngolu nami Tuhan sa liling di Portillo las iman na pinatarida ni inanamin ng Isu las luhut do makatidak kon hinaburju ni inanamion ujumangul alani tarneme may Tuhan tuak kapoparan na sa luhut at kahinauli do hinadinggan ni ngolo ni inanamion Tuhan asan dirtotong sa may huti-huton niya kapoparan na tujoloan niya rio las ipartikia no umapartikia pasilungon na hari-hari ni inanamion at dorang so libatar kinanap pagsatot kinani otokong na majongjong niya li Tuhan asa mo'y mardalat do tinggan itu pahiasi dengan kolong ni roha. Lehon hasadaw ni roha. Ito nga tongan niya kamoparan. Dinalaho, mangkuhi dohok patukon akan narikot. Taringot tutulaw parsaw magwaw ni inanamiot Tuhan. Asa tubo maakta, holong dohok hasadaw. Jukpang las ni roha. Dibudian niya rio dito nga tongan ni. Komparan ni akka. Komparan ni inanamiot Tuhan. Alani saat ihomadaging kot dinami. Saat ihomadwas ni Huriam Parkalado. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami Tuhan. Amin. Mari kita. Bataku asa dilapung nau asa dilapung nau Amin. Mari dehita ditutup mabatang kunang bidikyo. Saudara Siarima. Dibuat Yesus anak kami.
naik mang udah saya. Oke, ngabun ini. Pona mertuai, sonang mamudum pona mertuai, nama radian sian dauni. Sonang mamudum pona mertuai, nama radian sian dauni. Nani ulamu di hadang maun, jalan namani huto tuturbo. Nani ulamu di adon maun, jalan namangi huto surgo. Ale seri boru manalo syatana do para mulani dagingmu mula may gabitano alay Tuhan di batana manok paho doho Tuhan Yesus Kristus na panuhon ho siya dosa doho todi parbadia na majuho Tuhan uluan na surasuda ima mangaramoti orbo ni bakempay maro ari parpudi amen martua do akana mate marhite hite Tuhani ola nyon olo ninna todi asa maradian nasida sian akka ulaonna ay namangi hutu nasida do akka na niula nasida be martangiang mahita ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang hodo debata na punahami ro di suding nami sailehon mahiras ni roha di hami asa marlas ni rohami paimahot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saha tutangamu matod dinami doho daging nami asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami sailehon matod dimi manugu-nugu hami asa diramoti hami molo hubolu sami rura nilinggo mani hamatiani asi maroham say pamasuk mahami sogot tu hasonangan na sundinggani amen. Mundur akan saya. Mundur. Haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya. Haleluya. Ra sumubaho mahita di tangiang alia manami. Alia manami na di Banua Gijang sa pinarbadia maguarmu sa Roma harajonmu. Sa isaw malomo ni Roham di Banua Tongol Songon na di Banua Gijang Leon matuhami sa darion hanguluan siapari Se sama dosa nami songon panisa nami di dosa nilongan na mardosa tuhami unang hami to gihot to pangujunan padua mahami siyan pangago ay bodo na punah harajaw dohot kagugon rodi sangaton sa siling Yesus Kristus dohot holong siya di bata ama dohot parsaora siya tod di parbadia ma nama dongani jala nama masu kamu sa luhuk na amen. Adong sepasaton ni keluarga tu hita na pungon nami sian hami bona hasuhuton tu hamuna parhalado ni fidia nami na patupahon acara penguburan di na tuan nami pada di bagasan tikian di hamu amak pangulan nami dohot di hita sa luhuk na morodung mulak kita sian udianon ra udur mahita tutonga-tonga ni alaman nami laos disi mahita non maddaw pugu mangani dan nalas dohot minum air citutu songani majolo hata padohan sian hami bona ni hasu mau lihat mak mari Sedo adialita na tuulu. Sedo ale so olomu bai Ale na tuulu matuha. ale na sumu
Tuhan Yesusi. Ai torope ale ale nari asiangano saluhut nai matsali molo mate dagimo. Oma bapak dengan polisi. Kuna bisa nera. Buru dino. Saya mersu ano do termulat deh. Sordo pehita. Adang naro pe mutuson lao. Olo na. Jaraon. Ate. Buah-buah tu hita. Buah-buah tu ina duksinong marsuap kurang dapat termulat kita. Kitu pu. Asa martangi yak kita denggen. Labor hatta musiano. No termulat. Turun kau apa? Buat siya hati sih. Ayo mana sunggat ni ziarah mo. Kalau hormat. Ngapungu hita di son. Asa matangiak kita. Asa gitung. Manupak sa halani ng udon. Di hita sa luhuna keluarga. Apa dulu di hamu paparanna akai botok kuru lekku. Tuar naming sa ita bakasilas ni roha. Tupahon ni sa halani nongon. Jadi sa martangiak kita asalas rohatta boha sianon. Takse pigi heli binasongon uboy tupu. Yan ang waka masasahala na buhay roroy na mangulak kito son. Alay bit sa pungu hita son. Yan sa martangiak kita martangiak mita. Mula ti majumulo Tuhan di pasa rohanami tuho di baga sa tikyon. Khusus na paparan niyo po si titang. Manang paparan ni Opo si Oris. Isod dohami nagpungu sa luho na. Laho mangiduhot tuho. Asok toktong unang mga ribu-ribuy. To dini na tuwa-tuwaon. Dihami. Asa manupak sa halana. Ido di pangiduhami. Tuwa buru makan na sa tuwa buru. Tuwa nanak akan tuwa nanak. Rorok kami na sa marokap. Tu ari na mangihu. Asam tabas nila sa rohanami. Marahiti-hiti pungan namyo. Di hinabor ni ina namyo. Naktukar na mangihu Tuhan matsigurang ko na sa hagwarak kami na perlu di perdagingon namyo. Tuhan matuktok pa sa haton namin sa luho na Asa hotok na mga ledihami akan narikot ito pwede parangulon namyo. Dia akan marpangka lihat tabani pangkat. Dia partiga-tiga lihat pangumuan. Salam bergada-gada sila si roh halik di kami. Waris dalam nami ari na mangi. Tuhan di bata manami, ladu pihak karusin na hulahan si galuhari. Ipi Panginoon namin tuktuho. Asa tuktong maurasama hami sa pardusaw ni. Asa tuktok sa jalo hami dupe. Pasu-pasu na nang leho nomor pe Tuhami. Marhiti anak mo Yesus Kristus Tuhan namin. Dalo ma tangyang namin. Amen.
Oras mahita. Doli do boru. Isod kami sudah kagil muna lumubi ma anu raja ni bulan nami soalnya nak peribat nami nawang dapat kami di utau. Nak tuari itu kau jukon ari-ari itu tuon. Langsung ari bagai sedario di hari nauli harinya ringganon. Tapataru tu taswaton na tuon. Dang nalani gugu nami tung holong ni rohamuna rumah mereka kami geleng ini tuon. Jadi mau lihat gudang pas kami tu hamuna tunggane nami dari nami akai nang bau nami son boy martu padu dengan sikop satu dikit mau tupi adong akka kahurangan nami akale inang bau do peribat nami masih jojo kita dia kahurangan ini akan melina dengan lima tapariak 7 anon jalan napos doro nami geleng mudu kami jala kadia na rikot dinggo tahun lubo ka keluar kata asa perbinoto kami aka lai nang bau aka ulang nadat na ditinggal na tahun jadi kami pe tunglas kira kami bu sikop madala dengan dia ma lihat tuat dia mau ay pason gajang umur 7 non atilai katunggan nami selut na periban nami na tahun jadi ope jaka tungganekku tuk peribat tungawer kami do songon dia tabay muna sehingga berjalan lancar jaka songon masih tua muna do akal le peribat nami di song tuk jadi beli kami las maro amuna ala maruru do pihak kaulut tanon ajare-jare kami dia mabain linggan radiru kami ajaran muna lumubi ma diulut tanon dia ada perbauan nanek patu-patu tu kerja ada nadi utak tahun. So ini mah tanah jet pes media sotan. Pasata anu siamu aduli. Di sini pasata. Jalan memetus itu. Oke. Ima bagi-bagi hamuna dong pemakan kaya. Jadi ala nok sipul bang abu lanjut tu kamu. Oke. Kesal